Okay, I will start this study by reading a statement from Testimonies, Volume 5. Uti, Yes, Elder D. did you hear me? Are you able to hear me? I did hear the part that we will start by reading a statement. Okay, I was waiting for you to translate that. Oh, okay. Sizawuqala ke ngokufunda isicatshulwa. It's in 5 Testimonies, page 360. Ifumaneka kule ncwadi ye-Testimonies, page 360. I think I will try to paraphrase that the world's Redeemer knows well the state of society in the last Kuba ke days. ndizawuzama That the world's Redeemer? The world's Redeemer knows well the state of society in the last days. Umsindisi wehlabathi wazi kakuhle isimo soluntu ngezi ntsuku zokugqibela. So, as it was in the days of Noah, so shall it be when the Son of Man is revealed. Njengokuba ke kwakunjalo ngeentsuku zikaNogumbe, ixesha likaNowa, kwaba njalo ke naxa sekusondele ukubuya konyana womntu. So, as the end was approaching for the antediluvians, Njengoba ngexesha ke ngexesha likaNogumbe, abantu abephila ngeliya xesha, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage until the day Noah entered the ark. Besela, besendisa, kodwa kwaba yimini uNoah wangena ngayo emkhumbini. So such a state of things will exist in the last days. Yebo ke kuzoba yiyo ke nangeentsuku zokugqibela. So those people who believe the warnings of the last message will use the utmost caution not to take a course that will bring them under condemnation. Abantu ke abasezingqondweni ngokuziqonda iimpawu ukubuya kwesibini kwenkosi baya kuthatha ingqalelo ukuthi bangenzi into eyakubenza into balahlekane nombuso ngexesha lokuzaliseka kokuphela kwesiphelo. So the times of the end that we have been anticipating as Adventists, we are right in that moment. Is Futi still there? I think she's struggling from network. But I'll step in immediately once she indicates that. Of course, we do have network side today. It keeps breaking, so I'm not so sure how we'll be able to continue. Like Yeah, this. Someone else somewhere, maybe even if it's Xolani. Yeah. Elder T? What have we decided to do? No, it's fine. I will help. It's not a problem. Okay. All right. So where was I? We were saying that as the end was approaching for the antediluvians, the vast majority of people were really oblivious to what was about to transpire. Njengexesha le before i-flood ngesikhathi sakaNoah, abantu bebephila yangathi abayazi ukuthi kuzokwenzakalani. And we are told that God declares the end from the beginning. So just as it was in the days of Noah, it's going to be the same in our time. Siyayazi ke ukuthi uThixo uxela isiphelo ekuqaleni. So njengokuba usenzeka ngexesha lakaNoah, kuzokwenzeka kanjalo ke nakwixesha lokuphela. So it is said that the vast majority of people didn't even know what was about to happen. And I think that applies to Adventism. Ya, ithi ke abantu abaninzi bebengayazi ukuthi kuzokwenzakala ntoni, and ndicinga ukuthi loo nto leyo iyabonakalisa nakwixesha esiphila kuyo, even ngama-Adventist. So since 1989, God has brought us warnings and messages of what the Sunday law is going to look like, and God wants us not to be caught unawares. Usukela ke ngo-1989 uzofika ngeli xesha, uThixo lokho embula iqiniso lakhe, akafuni sizifumane la maxesha okugqibela asifumane singalungelanga elo xesha. So we're going to walk through the events of 2014 because God declares the end from the beginning. So ke sizoqala ke sijonge usuka ku-2014 ukuzofika ngeli xesha, ngoba ke uThixo uxela isiphelo ekuqaleni. We know we've identified 2014 as the Sunday law for the priests. Siyayazi ke ukuthi u-2014 uyi-Sunday law kumapristi. So we understand that this Sunday law that we are in of the 144,000, we are informed of what it looks like by 2014. Siyayazi ke lo Sunday law esikuwo lo wama-144,000 uxelwa ngulo wamapristi waka-2014. So it's not like I'm going to give a thorough study on how things have developed, but to just get us to start looking back at 2014. Andizuchaza yonke into ngokubanzi, kodwa ke ndifuna nje sikwazi ukunyathelisana ukuzofika kwexesha lethu ukuthi izinto zibisenzeka kanjani. So let's walk through the last 10 years together and study together. Let's be interactive and share our thoughts and ideas. Yeah, masijonge ke le 10 years lena and nikwazi nani ukuthi niveze imibono yenu, nibuze, sikwazi uba nalo fellowship sonke. So we'll go back to a study by Elder Tess entitled The Sunday Law and Laodicea. Sizobuyela emuva kwisifundo esike senziwa ngu-Elder Tess, The Sunday Law nobuLaodike. She did this study in January 2022. Wayenze esi sifundo lesi ngo-2022 ngoJanuwari. And those who are interested can go back to that study and look at it again. Labo banomdla bangabuyela emva bajonge ke esi sifundo. In that study, she identified the 1989 to 2014 time period. As a time in which certain messages were given. Kwesi sifundo ke uveza usuka ku-1989 kuza ku-2014 imiyalezo eyambulwa ngeso sikhathi leso. The 2520 was reopened up, Daniel 11:40 to 45, and reform lines. Imiyalezo efana ne-2520 yayivuliwe, Daniel 11:40 to 45 ne-message le ye-reform lines. Can someone try to remember why God gave us these three key messages? Ingabe ukhona umuntu okhumbulayo ukuthi kungenxa yantoni uThixo wasinikeza le miyalezo le emithathu? What was the purpose of these three messages? Yabi ibiyintoni isizathu saloo nto? Elder T? Yes. Can I try? Yes. Okay, so I think the 2520, it was just to show or to get us to be aware of the time or the time setting, to bring back the element of time. Exactly right. Oh, okay. So i-2520 ke biveza nje ixesha okanye izisa emicabangweni yabantwana bakaThixo indaba yexesha esiphila kulo. God was reintroducing time setting. uThixo ebezisa i-time setting, ukubekwa kwexesha. In the Millerite history, God introduced time setting. Ngexesha lakaMiller, okanye the Millerites, uThixo wazisa i-time setting okanye ukubekwa kwesikhathi. We know that in that history of 1798 to 1863, all those messages were hinged on time. Siyayazi ke imiyalezo usukela ngo-1798 to 1863, yonke loo miyalezo leyo ibiseke kwixesha. But when this ship went off course, when the church went into Laodicean condition, they put time aside. Kodwa ke ngeli xesha isikepe siphuma endleleni, ibandla liye ngena kwi-condition yobuLaodike, baye bathatha ixesha balibeka ecaleni. And for 126 years, the church was in darkness, in Laodicean condition, in the wilderness. Siyayazi ke ukuthi for 126 years ibandla le-SDA libusebumnyameni. They really were wandering around, not knowing where they are going because they did not have time. Bebehamba nje ehlanti bengayazi apho baya khona ngenxa yokuthi bebengalazi, ngenxa yokubekwa ecaleni kwesikhathi. It's like traveling to somewhere and you don't know how far it is, and you don't know when you're going to get there, and you really have no information. You're just moving without direction. Tato? Hello, Elder D. Sorry, I already interpreted. Can you just repeat? Is it me? No, it was me. It was me. I muted, but I did not switch on the muting again. You can just repeat what you were saying. So I was saying that for those 126 years, the church was like somebody going somewhere without knowing what the destination is and how long they are going to take to get there. Ke ndithi bebefana nomntu oya endaweni bengayazi apho baya khona, bengayazi nokuthi bazothatha ixesha elingakanani ukuthi bafike kuloo ndawo leyo. So now when God is seeking to take the people out of Laodicean condition, God is going to reintroduce time. Ke uThixo xa kefuna ukukhupha abantu kule condition okanye kwisimo sobuLawudike, uye wa-introduce-a ixesha. But because God's people have been in darkness for a long time, it's going to take them time and effort to understand time. Ngenxa yokuthi abantu bakaThixo bebesebumnyameni ixesha elide, ke ngoku le nto iye ithatha ixesha ukuthi bakwazi ukuthi baphume kwesi simo bakuso sobuLawudike. So in 1989, the first thing that God is going to teach the first messenger is reform lines. Into eyokuqala ngo-1989 uThixo azoyifundisa it's indaba yemigca ye-reform lines. And reform lines are time setting. I-reform lines kukubekwa kwexesha. Really, if you look at it, it's a delineation of events that is leading to something. Zizigameko ezenzakalayo ezikhokhela endaweni ethile. So even though in that time period, 1989 to 2014, we're looking at reform lines, even before the 2520 was opened up, we should have seen that this was time setting. Ngokwe message eyayikhona, fanele sibone nokuthi yonke ezi message ezi zibibonisa i-time setting because of i-2520 ibingakombulwa up until 2012. I don't know if anyone remembers that statement we used to read a lot about prophecy being a figurative delineation of events leading to the close of this earth's history. Andazi if bakhona abantu abakhumbulayo isicaphulo esibithanda usifunda esithi iprofesi zizigameko ezenzakalayo ezilandelelanayo ezikhokhela ekupheleni kwehlabathi. So when you delineate events, you're actually putting timestamps on those events, which is what time setting is all about. Makusithetha ngokulandelelanisa izinto, sithetha ngokwe-time setting ngoba ke ibonakalisa ixesha kuyo yonke loo nto leyo. Yes. Then God gave us Daniel 11:40 to 45, 1996, to show us that we were now at the time of the end. UThixo wasinikeza ke uDaniel 11:40 to 45 ebonakalisa ukuthi sifikile exesheni lokuphela. And so later on, when the 2520 was opened up, Oh, xa sibona ke i-2520 ivulwa later on, then it pointed us to 2014. Iye yasikhombisa u-2014. When Elder Parminder did these studies, that 2014, the way he taught that Sunday law, it was as if it was the big Sunday law. Ngendlela u-Elder Parminder wafundisa ngayo le Sunday law yaka-2014, yayibonakala yangathi ngulo Sunday law omkhulu. But as more light came, then we knew that we learned about fractals and stuff like that. We understood that that 2014 was not actually the big Sunday law. Xa ulwazi okanye ukukhanya kuye kwanda, siye sabona ke izifundo ezifana nee-fractals zisibonisa into yokuthi lo 2014 okanye lo Sunday law ka-2014 hayi mncinci okanye was actually ebethetha ngama-priest. So everything that we learned between 1989 and 2001 was supposed to point us to 2014, to help us prepare for 2014, to help us accept 2014, to make us realize we were the final generation. Can you please make it short? Okay, the purpose of the messages in that history, 1989 to 2014, was for us to show us 2014 and to make us accept that date. Isizathu ke sale myalezo usuka ngo-1989 to 2001 ibikusibonisa u-2014 and ukuthi sikwazi ukumamkela u-2014. Sorry, on the PowerPoint, that's an error. It's not 2001, it's 2014. Oh, apha kwi-PowerPoint siyabona ke ubhala u-2001 kodwa ngu-2014. So what God expected us to do was to prepare for 2014 and to accept that date. Into uThixo befuna siyenze besizama ukusilungiselela ukuthi simbone u-2014 nokuthi sikwazi ukumamkela u-2014. We were meant to understand that God was gathering the 144,000 and that we were the final generation. Kufanele sibone ukuthi uThixo uqokelela i-144,000 nokuthi siyisizukulwane sokugqibela. God was wanting us to see that the US was collapsing and the SDA Church was failing. UThixo ebefuna sibone ukuthi i-USA iyaphela okanye iyawa nokuthi i-SDA Adventist nayo ukuthi iyaphela, iyaphelelwa okanye iyafeyila. So reform lines, Daniel 11, 40 to 45, the 25, 20, that was all time setting. So siyabona ke i-reform line, iDaniel 11 40 to 45 no 25 20, yonke loo nto leyo ithetha ngexesha. And then 2014 to 2018, God gave us a box. 2014 ukuya ku-2018 uThixo okanye uNkulunkulu uye wasinikeza le bhokisi. This box was closed. Le bhokisi lena ke ibivaliwe. The instruction was, "Don't open it." Le into sibixelelwe yona ukuthi sukuyivula le bhokisi. But at this point, God wants us to know 2014, there is a box I'm going to give you, but don't open it. Accept the box, but don't open it. UThixo ngeli xesha uyasixelela ukuthi u-2014 ukhona kodwa ke uzosinikeza le bhokisi kodwa ke ningayivuli. So when was this box opened up? Does anyone know? Ingabe le bhokisi eyavulwa nini? Ingabe ukhona umuntu oyaziyo? 2018. Thank you. That's correct. Okay, siyabonga. Iko right. Themba, why do you say 2014 is when the box was opened? I Themba, remember that kutheni that's when 20 the midnight cry Good. started. Yes. Uthi kulapho i-midnight cry message iye yaqala khona. And the thing is that When we approached 2018, when the contents of the box were revealed, we were shocked by the contents. Into esibonayo ukuthi ngexesha sifika ku-2018 siye saba nokumangala esibe nakho ngenxa yento esiye sayibona. It's just not what we were expecting at all. Ibingayonto esibiyilindele. What was in the box? Ingabe yintoni le bengaphakathi ebhokisini? That's what we are going to look at today. What was in the box? Because what's in the box is what we should be expecting in the time history of the Sunday law, the big Sunday law. Ibiyintoni engaphakathi ebhokisini ngoba ke yiyo into endifuna siyijonge ngoba ke loo nto yiyo le siyibonayo nangeli xesha lele Sunday law sikuyo. So from 2014 to 2024, 10 years, Usuka ngo-2014 to 2024 siyabona ukuthi iminyaka elishumi. I'd like us to jointly just trace the steps of what's in the box. Ndithanda ke ukuthi sihambe sonke sijonge ke ukuthi kwenzakala ntoni kule 10 years. So we're going to open the box from 2018 to 2024. Sizovula ibox kusukela ku-2018 to 2024. There's been this progressive opening of the box. Kube khona ke ukuqhubeleka kokuvula kwale bhokisi. Just because we were shocked in 2018 of what's in the box, and many of us were confused and we became disoriented. Ngenxa yokuthi ngo-2018 siye sothuka ngalokho kubungaphakathi ebhokisini. Abaninzi ke baba sesimeni esi singesihle kahle. So there's been three types of people three classes of people as how they've responded to what's in the box. Kukho ke amaqembu amathathu aye aba nendlela ethize yokuthi babone ke le bhokisi okanye lokho kungaphakathi ebhokisini. There are those who, once the box was opened in 2018, immediately rejected what's in the box. They're like, "That can't be." Kuye kwaba khona ke iqembu elinye eli liye langamkeli lokhu kungaphakathi ebhokisini. There's a second class of people who immediately embraced what's in the box and thanking God for such a revelation. Kuye kwaba khona elinye iqembu ke eliye lathokoza okanye liye lajabula ukubona lokho ngaphakathi ebhokisini, lakwamkela lokho kubungaphakathi ebhokisini. And the more God has opened up understanding about what's in the box, the happier these people have become. Ke uThixo njengemane evula lokho kubungaphakathi ebhokisini, aba bantu aba beye babonakalisa ukuvuya okukhulu They have confidence. Yeah, they have confidence in God's leading. They have understood 2014. They have accepted the contents and they are moving on as God is deepening their understanding. Beye bamkela u-2014 bamkela nokukhokhelwa nguThixo nokuthi ke nezi zinto zibe ngaphakathi ebhokisini beye bazamkela. But there are people, the third group of people that have been on the fence. Kukho ke eliqembu elesithathu eliye laba nje efensini okanye libe phakathi lingazazi ukuthi lingakuphi. They are not sure what to do with the contents. Abayazi ukuthi bathini ngalokho ngaphakathi ebhokisini. They're not sure if this is God's leading. Abayazi nokuthi ingabe nguNkulunkulu lo bakhokhelayo okanye lo sikhokhelayo. Or these are just the sayings of men, of human beings. Okanye ke zizinto nje abantu abazithethayo. They continue to look into the box, not sure what to do with the contents because they have nowhere else to go. Bayaqhubeleka bayajonga le nto engaphakathi ebhokisini, bangayazi ukuthi mabathini ngaloo nto leyo ngenxa yokuthi abayazi ukuthi bangayaphi, akho apho bangaya khona. But God is merciful and is giving these people time to make up their minds about the contents. Siyayazi ke uThixo ukuthi unomusa and ke ubanikeza ixesha lokuthi aba bantu aba benze isigqibo esifanele. Okay, so 1989, this is just a visual representation of what we've just been talking about in the past 15 minutes. Lokhu yilokho okubonayo, ilokho nje sibikhuluma ngakho kule mizuzu esiphuma kuyo. And in summary, 1989 to 2014, we were to understand and accept the date and that it existed. Usukela ke ngo-1989 to 2014 kufanele siqonde nokuthi samkele lokho u-2014 nokuthi ikhona. And then 2014 onwards, what God wants from us is to accept what's in the box. Usukela ke ngo-2014 ukuya ku-2021 bangasamkele and siqonde lokho kungaphakathi ebhokisini. So if there are any of us that belong to group 3 who are not sure, we need to make up our minds. If bakhona abantu phakathi kwethu kweqembu lesithathu, bangasenze izigqibo. Need to stop sitting on the fence. Fangasiyeke ukuba lawudike okanye sibe phakathi singazazi ukuthi senzeni. We need to make that Joshua decision that regardless of what others are doing, we're going to purpose to serve God. Sifanga sithathe isigqibo sokuthi kungakhathalisekile ukuthi abanye benzani, thina sizolandela okanye sizokwenza lokho uThixo akufunayo. So in summary, this is what's in the box, but we're going to look at it one by one. Sizozijonga ke one by one ezi zinto. I think there are about 25 points that were made by Elder Tess in that study. Kubukho izinto uElder Tess ebethethe ngazo kwesa sifundo. We'll see how far we go with covering the 25. Sizobona ke ukuthi sizothatha ixesha elingakanani. But what I want us to do is to look at each point. Ndifuna ke sihambe one by one kwezi point ezi. And then see how there's been developments over the past 10 years for each of these points. Sibone ke ukuthi le kwezi points ezi kukhule kangakanani, ze intoni le khulile ekuye kwenzakala okwenzakele. So point number 1 in 2014 was the purging of the Republican Party. Into eyenzakele ke ngo-2014 kukuklinwa kwe-Republican Party. So that means that in the Republican Party, there were divisions within the Republican Party in terms of ideology. Usho ukuthi phakathi kwe-Republican Party kubukho imicabango emibini ehlukene. So on the one side, you had Republican Party members that were very much right-wing oriented in their thinking. Kubukho ke kule Republican Party abantu bebe kwicala eli le far right. But then there were those who were somewhat liberal in their thinking. Ke kubukhona labo bebeneengqondo ezikhululekileyo kweli qembu labo. For example, they didn't have issues with immigration. Umzekelo, bebengenangxaki ne-immigration okanye ukufuduka kwabantu. In fact, with respect to building up the economy, they wanted to utilize migrant labor as one of the tools to build up the economy. Ke enye yento bebefuna ukuyenza kukusebenzisa abantu abaphuma ngaphandle ukuthi bazokwazi ukukhulisa umnotho okanye ukusebenza apha eMelika. So you had these two groups within the Republican Party. And so in 2014 began steps to clean up the party of its liberal voices. Ke apha ngo-2014 kubukho ke ezi voice abantu abebefuna ukususa aba banale micabango ekhululekileyo okanye liberal minds. So it was an issue of whether or not Trumpism would be embraced. Kubu into ibijonga ukuthi ingabe sizohambiselana ke nobu-Trumpism okanye nalo mcabango wakaTrump. And that was, Trump was standing for conspiracy theories, of course. And the question was whether or not the Republican Party was going to accept Trump's version of politics. Ibe ukuthi ama-Republic ingabe bazokwazi ukuhambiselana ke nendlela uTrump enza ngazo ezopolitiki. Siyayazi ke uTrump ukuthi into yakhe yena it's all about ubuxoki, yeah, it's all about ubuxoki nokukhuluma amanga. So what ended up happening is that members of the Republican Party either ended up quitting or being pushed out. Abanye abe-Republicans they ended up beyeka emsebenzini okanye besuswa esihlalweni. And now, if you can draw a beeline from 2014 to 2024, you can see how there's been a progression that has now put Donald Trump back in the presidency. Ke xa uzojonga ke usukela ngo-2014 udobe umgca uzokufika ku-2024, uzobona izinto ezenzekile ukubuyisela uDonald Trump esihlalweni. So you have that 2014 purging of the Republican Party. So the moderates are thrown out. Siyabona ke ngo-2014 aba bangenangxaki banengqondo ekhululekileyo, siyababona bayasuswa kwi-Republican Party. And then in 2016, the Republican Party doesn't really have a strong relationship with Donald Trump. However, he stands up as their candidate and he becomes president. Siyabona ke ukuthi ngo-2016 uDonald Trump ebengenabo abalandeli abaninzi kangako abamsupportayo, kodwa ke siyabona uyakwazi ukuwina okanye ukhethwa as upresident. They're so not sure about him and his crazy politics, conspiracy theories, and right-wing mentality. However, he is their man. They go along with it. Siyabona ke ukuthi uDonald Trump umele obuxoki and siyabona ke ukuthi uba ngulo mntu. Lo bamfunayo. They really get to see what kind of a person he is. And even looking at the events that lead up to January 6th. Bayambona ke ukuthi ungumntu onjani, even nezigameko ezikhokhela ku-24 ku-2021 January 6. And in fact, in 2021, after the January 6th events, some Republicans will vote to have Trump impeached. Ke sibona abanye bama-Republic bavotela after January 6, bavotela uDonald Trump ukuthi asuswe, angakhethwa as umholi okanye umuntu ozokwazi iqembu ngesikhathi esilandelayo. But in fact, those voices were overshadowed by the support that Donald Trump had. Siyabona kodwa ke ezo abo bantu abo ii-voices zabo ziyathuliswa ngabo bebelandela uDonald Trump. And then now we come to 2024, where the Republican Party is now fully behind Donald Trump. Siza ku-2024 ke apho sibona uDonald i-Republican Party yonke isapotana noDonald Trump. So you can see this evolution that takes place from 2014 to 2024, where it's like Donald Trump and the Republican Party are a couple. They meet, they fall in love. Initially, they are not so sure about each other, but they build up this relationship over 10 years to now where they are ready to stand up for each other. Siyabona ke iba umzekelo iba yinto efana nabantu ababini abadibanayo, baye bangekho sure ukuthi bathandane or kanjani, kodwa usukela ngelo xesha siyabona ukuthi ubudlelwane babo buyakhula ukufikelela ku-2024 apho sibona khona bethandana, bevumelana ngale nto bayenzayo. So does anyone want to add something to the purging of the Republican Party, and if they see any other connections that would be of interest? Ingabe ukhona umuntu ofuna ukugcwalisa ngale nto esigqiba uthetha ngayo, nokuthi especially ngale nto yokuphejwa okanye ukuklinwa kwe-Republican Party? Okay, no one has anything to add. We continue. Akho mntu ofuna ukugcwalisa, sizoqhubeleka. What else was in the box? Item number 2 that was in the box was when Mitch McConnell blocked Obama's judicial appointments. Into yesibini esifumane ebhoksini ile uMitch McConnell awayenza ukuthi avale uObama ukuthi akhethe ama-judges. All right, so what's the function of the judiciary? Yini umsebenzi okanye yintoni umsebenzi we-judiciary? I think a couple of sessions ago, we looked at the US government and how it's structured, and looked at the executive branch and the legislative branch and the judiciary. What is the work of the judiciary? Yini umsebenzi we-judiciary? Ngenxa yokuthi kwizifundo ezidlule sike sajonga I-government yaseMelika nokuthi isebenza kanjani. Anyone? It's to ensure the checks and balances within the. Sorry, I didn't hear you well. Oh, I said it's to ensure the checks and balances within the three structures of the. Yes, that's correct. Okay, kukunyanzelekisa, hey, ukuthi ezi branches ezintathu zisebenza kakuhle. Yes, so the legislative makes the laws, the executive implements the laws, the judiciary is to interpret the law. Siyabona ke ukuthi i-judiciary kukuguqulela umthetho, i-legislative kukwenza umthetho, and i-executive kukubeka umthetho. Yeah, to make sure that the constitution, that the laws that are being passed are actually constitutional. Nokwenza ukuthi ubona ukuthi umthetho lowo owenzi. But when we've looked at the constitution, we know there are two ways of ngabe uhambiselana ne-constitution. Right. But when we've looked at the constitution, Siyayazi ke masijonge you can continue. Sorry, we know when we've looked at the constitution that there's two ways of reading it. Siyayazi ke mawujonge i-constitution zimbini iindlela zokuyifunda. Sorry, my battery is about to die. I need 2 minutes to get my charger. Okay, no problem. Ibhetri yam izophela, ndicela nindiphe nje i-2 minutes ndilande itshaja yam. So what are the two ways of Elder two? Okay, can you just masibambe? Elder Tish has been kicked out. And then my battery died. Sorry about that, everyone. I'm back now. Ndiyaxolisa. Ifowuni yam iye yafa. So ke sendibuyile. Okay, I just need to share my screen again. Andishare iscreen sam futhi. Okay, so what are the two ways in which the US Constitution can be interpreted? Zeziphi iindlela ezimbini ezi i-constitution yaseMelika ingafundwa ngazo? Does anyone remember? Ingawukhona umntu okhumbulayo? Elder Dean? Yeah. Is it a literal way? Yes, correct. The literal reading of the Constitution? Or kukufundwa kwe-Constitution ngokwenjalo? And versus what? Societal changes. Societal changes, okay. Give some more details. Ukuguquka komphakathi masi-ede. And the one for literal that Thato spoke about, I think, is the original intent of its framers, the Constitution's framers. Yes. You're correct. Okay, so there's yeah. No, you can continue. Yeah, so there's two methodologies, just like we've come to understand how to read scripture. There's a literal reading of scripture, and then there's the other methodology that allows you to apply parable teaching and progressiveness. Kukho indlela ezimbini ke sisebenzisayo zofunda njengesiyisebenzisa nakwilizwi likaNkulunkulu ukuthi bakhona abajonga ilizwi likaNkulunkulu literally, kube khona lawo bakwazi uku-applya ama-parables. Nayo i-constitution ke into ecishe ifane naleyo. So when it comes to judges interpreting the law, they use the same two methodologies, either one or the other. Makuziwa kwi-judges apho bangabaguquleli bakhetha eyi-one phakathi kwale mibini. There's conservative judges and non-conservative judges. Kukho ke ama-judges are conservative, kukho aba bangekho conservative. So if there is a court case, the way a judge will rule depends on their point of view and how they interpret the law, the Constitution. If kukhona into ethethwa kuxhomekeka ukuthi bona banomcabango onjani, ingabe bakulo mcabango we-conservative. Hello, Thato. Yeah, I think I'm struggling from a network. Okay. I thought it was my side. Okay, you can please repeat. All right. So the way a judge will pass judgment in a case, it depends on whether they on how they read the Constitution and the law, whether they are conservative or progressive. Xa kuziwa kwii-case ezithile, kuxhomekeka ukuthi ijaji ime kweliphi icala. Ingabe ke izojonga. Or ime kweli cala le-conservative okanye kweli cala labantu abangekho conservative, and ke kuzo nemiphumela okanye indlela azo-interpreta ngayo izoba njalo. Yeah, so Mitch McConnell, what he did was to, okay, before we go there, it is the work of the president to appoint Supreme Court judges. Ungumsebenzi waka-president ukuthi akhethe ama-Supreme Court judges. The Supreme Court is the highest in the land. I-Supreme Court yiyo ephezulu apha e-United States. They have the final say on what the law means. Banesigqibo so ngabo abantu abanesigqibo abathatha isigqibo so the last decision ukuthi faka kwenzakale ntoni okanye umthetho usho uthini. They make decisions on big issues like abortion rights. Bayenza isigqibo kwi-case ezinkulu ezifana ne-abortion, amalungelo we-abortion. And if I'm not mistaken, there are nine judges on the Supreme Court. Xa ndingaphazami bawu-9 ii-judges ezikhona. Correct. And someone saying something? Ngabe ukhona umuntu No, I othethayo? was saying you're correct. There are nine. Oh, there are nine. Okay, thank you. Thank you, Tenda. Ewe, bawu-9. So if they're going to vote on an issue or make a decision on an issue, and there are nine of them, they've each got to make an opinion about whatever the matter is. Xa bezokwenza isigqibo ke njengebeyi-9, omnye nomnye fanka abeke umbono wakhe ngalo mba osetafileni abawuxoxayo. So for example, in the Dobbs versus Jackson case, when they had to decide whether they are reversing Roe versus Wade, each one had to make an opinion and the decision had to be taken. Ngoku bebejonga ke lo mba wakaDobbs versus Jackson, omnye nomnye kwanyanzeleka ukuthi baveze imibono yabo ukuthi bakwazi uthatha isigqibo sokuthi kwenzakaleni. So based on who the majority number is, whether they are conservative or progressive, the decisions that are made by the Supreme Court will be determined by the majority vote. Ukuthi ke umthetho uzowela kweliphi icala kuxhomekeka ukuthi ngabaphi abaninzi. If ngaba ba-conservative okanye ngalabo ba-liberal, kuyaxhomekeka ke apho ukuthi ngabaphi abaninzi okanye abo bakhethe elo cala. So what Mitch McConnell did, he understood the power of the judiciary. So uMitch McConnell ebeyazi amandla we-judiciary. Someone might think it's more important to be a president, that as a president you have more power, you can do more things that you like. Omnye umuntu angacinga ukuthi kubalulekile ukuthi ube ngu-president ukuthi unamandla wenze noba yintoni oyifunayo. But remember the checks and balances. Make sure that a president does not become a dictator. Khumbula ke ama-checks and balances, izinto ezivimbelayo ukuthi umuntu ibe u-president ibe yindlovu, ukuvimbela u-president ukuthi ibe indlovu ayiphikiswe. But now what we're looking at this is because what we've identified from 1989 is that the USA is collapsing. Into esiyibonayo ukuthi iMelika kusukela ngeli xesha iyawa. And one of the ways in which it's collapsing is that these checks and balances are starting to come loose. Enye into esiyibonayo ukuthi eyenza ukuthi iMelika iwe yile yama-checks and balances ala akhululekayo. And this is what we're looking at. Mitch McConnell blocking Obama's judicial appointments was one of the ways in which this whole collapse is happening. Enye ke sibona ke ngale nto uMitch McConnell ayenzile yokuvimbela u-Obama ukuthi akhethe ama-judicial judges. Because in 2016, Obama was going to appoint Merrick Garland for the Supreme Court. Into u-Obama bezoyenza bezokhetha uMerrick Garland ukuthi be i-Supreme Court judge. Mitch McConnell blocked that, saying that it is the responsibility of the next president to fill that vacancy. Siyabona ke ukuthi uMitch McConnell uye wablocka ke okanye uye wavala u-Obama wathi ngumsebenzi wale president ezolandela ukuthi akhethe i-Supreme Court judge. So it was an issue of timing. His timing, he had to make sure that the timing was right so that Obama will not appoint Merrick Garland. And instead, what happened is that after Donald Trump became president and the vacancy became available, he appointed Amy Coney Barrett. Siyabona ke ukuthi kube nje lixesha ukuthi even no Donald Trump xa ke efika esihlalweni uye wakhetha u-Amy Coney Barrett. So Amy Coney Barrett was replacing Ruth Bader Ginsburg. Siyabona ke uConey Barrett ukuthi ebe replace u-RGB yeah, RGB. Yeah, we all know RGB. She died in 2020. She was one of the most powerful liberal justices. Siyayazi ke u-RGB ibingomnye wee-judges ezibinamandla kakhulu eziye zafa ngo-2020. She was a champion of women rights. Ibiliqhawe la elilwela amalungelo abantu besifazane. Now she was replaced by a conservative justice, Amy Coney Barrett. Uye wa replacewa ke ngu-Amy Coney Barrett, a conservative judge. This is one of the reasons why today we have a majority conservative Supreme Court. Yiloo nto ke namhlanje sibona i-Supreme Court inabantu aba-conservative abaninzi. Had Obama not been blocked by Mitch McConnell, we probably wouldn't be in this situation. If uMitch McConnell ebengavalanga u-Obama ngesingekho kule meko esikuyo namhlanje. So this happened in 2014. Can someone think of what has happened as a result of this? Ingabe ukhona umuntu ongacinga ukuthi yintoni imiphumela eye yaba khona ngenxa yale nto yayenziwa nguMitch McConnell? As we are thinking of the answer, let's remember that when a justice is appointed, that is for life. They will be in that office until they die. Masikhumbule ke ukuthi ijaji xa ikhethwa izoba kweso sihlalo up until ukuthi afe. Any takings? Ingabe ukhona? We are still thinking. Okay, so when President Trump took office and McConnell served as Senate Majority Leader, Trump had more than 100 vacancies to fill in the lower courts and about 17 in the US Courts of Appeal. All of them are lifetime appointments. Siyabona ke xa uDonald Trump ebethatha ioffice uMitch McConnell ebenguye ebephezulu okanye uSenate Majority Leader and ngelaa xesha ke uDonald Trump ethatha ioffice kwakukhona izikhala ezibivulekile kwi-lower circuit courts including okanye yeah, including 17 in the US Court of Appeals. Ke siyayazi ukuthi ezi judges. Zilapho impilo zazo zonke. So we can see the importance of what Mitch McConnell did when they blocked Obama from filling all these posts. If Siyabona Obama had filled all these posts during his presidency, and remember, posts, all these justices, when they are appointed for life. Siyabona ke ukubaluleka kwale nto ukuthi uMitch McConnell ebeyazi kakuhle le nto ebeyenza ngenxa yokuthi zonke ii-judges ezibikhethwa zibizoba lapho for iimpilo zazo zonke. Now, all of a sudden, when Donald Trump is president, he filled up all these. He was given the privilege to fill up all these posts with conservative-minded judges. Siyabona ke ukuthi uDonald Trump wanikezwa eli thuba ke ukuthi appointe okanye akhethe ama-judges a-conservative. I really don't know how many of these posts he filled, but anyway, he was free to fill them. Andazi ukuthi zingaphi abangaphi abantu akwazi ubagcwalisa, kodwa ke ebekhululekile ukuthi angagcwalelisa. These are the people that are going to make decisions on thousands and thousands of court cases. Ngabantu ke abazokwenza izigqibo kumacala abakhona amaninzi. Based on how they interpret the Constitution and the law. Ukuya ngokuthi bona bayi-interpreta okanye bayibona kanjani or bayifunda kanjani i-Constitution. Really leading on their conservative mindsets. Kuxhomekeka ukuthi yini le engaphakathi kwengqondo zabo. So, does anyone have thought about the consequences of these actions that we might be having to deal with, might have to deal with in the past 10 years? Can somebody think of a very important case? Ingabe ke ukhona ocingile ke? Now, what I can say is that the court then, Supreme Court, then was like 5-4 conservative majority. So now it's 6-3. Yeah, it's 6-3 conservative majority. So the case that you stated earlier of Dobbs versus Jackson is as a result of her appointment, that is Amy Coney Barrett's appointment, because she's a conservative. Absolutely right. You can please just paraphrase it. So what Temba is saying is that we now have a conservative majority in the Supreme Court, 6-3. Into Themba ayithethayo ke ukuthi xa ujonga i-Supreme Court une 6-3, unama conservatives awu-6 and about 3 aba-liberal. And then he has made reference to the Dobbs versus Jackson case, which we're going to refer to shortly. Ikho uthetha ke nangale case ke yaka Dobbs versus Jackson le sizothetha ngayo. It's a consequence of the work of Mitch McConnell. Kungumphumela walento uMitch McConnell ayenzile. So important to understand that this shift in the balance of the federal judiciary towards conservative interpretation, it really affects how judges decide cases on issues like abortion, gun rights, or all of that kind of thing. Siyabona ke olu tshintsho okanye ukuya ecaleni le-conservatives iye yaba nomthelela kwindlela izigqibo zithathwa ngakhona makuthethwa ngamalungelo weebhamu okanye amalungelo we-abortion. So that step that he took to block Obama in 2014, It is what is going to define life in America going forward with respect to court cases and the law and the Constitution. Isigqibo okanye amanyathelo awayenza uMitch McConnell izokwenza impilo okanye izobonakalisa impilo usukela ngelo xesha ukuya phambili ukuthi izoba kanjani, ngoba ke ezi judges zizokwenza izigqibo ezi-affecta bona abantu baseMelika. So in a Keep it sense, we short. can see how 2014 is going to connect to the current Sunday law history that we are in. Sizobona ke u-2014 ukuthi udibana kanjani okanye uxhumana kanjani nalo Sunday law osikuya ka-2024. I think we can see how women's reproductive rights are going to be trampled upon by this conservative judicial system. Siyabona ke amalungelo abantu besifazane ukuthi azonyathelwa kanjani ile sezigqibo sezi judges. And when women cannot access abortion, you can imagine what kind of an era we are going into. Xa abantu besifazane bengakwazi ukuthatha isigqibo ngemizimba yabo, singacinga ukuthi yeyiphi okanye lixesha elinjani eli singena kulo. We're going to see more and more women becoming disempowered. Sizobona ke abafazi okanye abafazi abaninzi bephucwa la malungelo. Unable to access abortion, they'll be forced to carry these babies to term and take care of them for at least 18 years. Siyabona ke ukuthi ukuphucwa kwabo la malungelo we-abortion bazoforce ukuthi baqhubeleke ngokutyatha lo mntana lowo bade bamkhulise even for 18 months. 18 years. And look at how the 18 impact months. Oh, the 18 18 years. years. And look at the impact of what that's going to do to women's careers, financial freedom, empowerment, and so that they can be able to stand up for themselves and not be abused. Jonga ke ukuthi lento izoba nomthelela omngakanani kwi-career zabo nasemsebenzini nokuthi nje bakwazi uzimela against indaba yokuhlukunyezwa. So I hope that by now, since 2018, we have come to understand the importance of a woman's financial freedom. Ndiyaqonda ke niyabona ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi umuntu wesifazane akwazi uzimela kwezezimali. It is one of the most fundamental solutions to abuse. Yenye yento ebalulekileyo ukuthi babe nayo loo nkululeko leyo uku-avoid indaba yokuhlukunyezwa. I hope we can see the regressiveness of a conservative majority Supreme Court impacting on women's reproductive rights. Siyabona ke ukubuyela muva kwalo malungelo lawo lento bayenzayo yokuphuca abantu besifazane amalungelo we-abortion. That women will now more and more not have power over their bodies. Ukuthi abantu besifazane abazuba namandla ukwenza isigqibo ngemizimba yabo. Their bodies are going to be controlled by the state and society. Imizimba yabo izokhontrolwa ngumbuso nohulumeni nomphakathi. So one of the most significant consequences of Mitch McConnell's actions in 2014 was Dobbs versus Jackson. Into esiyibonayo enkulu le eyenze umthelelo omkhulu le yaka-Dobbs versus Jackson. It was a reversal of Roe versus Wade. Ibikukubuyiselwa muva uRoe versus Wade. Roe versus Wade was the ruling that gave women power over their own bodies. Ibi lilungelo okanye ibinikeza abantu besifazana amandla okuthi bathathe izigqibo ngemizimba yabo. This is the law that liberated women for 50 years. Ibingumthetho obukhulula abantu abesifazana for iminyaka ewu-50. And now, because of McConnell's efforts to block Obama to fill up the Supreme Court with liberal justices, we get to where Dobbs and Ngenxa ke yaka Mitch McConnell siyawubona ke umphumela wakhona ukuthi uObama khange akwazi ukufaka ii-judges, kwaba senguDonald Trump ke ofaka ama-judges. That's how we come to Roe versus Wade being reversed. Kulapho siza khona sibona uRoe versus Wade esuswa okanye ebuyiselwe emuva. And this was made possible because the court was majority conservative. Le nto yenzeke ngenxa yokuthi i-court okanye i-Supreme Court ubuninzi babo bebe-conservative. Women's rights reversed completely. Amalungelo abantu besifazane aphuciwe kwaphela. So we need to keep our eyes on that space regarding women's rights, abortion rights in the US. So fanga sijonge sifunde ukuthi kwenzakalani eMelika masijonga indaba amalungelo abantu besifazana. Because when the box was opened up in 2018 and we were expecting to see Sabbath Sunday. Ngenxa yokuthi nge-2018 ngoba sibivula ibhokisi sibilindele ukubona iSunday Sabbath. Actually, what item 2 came out was Mitch McConnell blocking Obama's appointments. Kwi-item 2 siyabona uMitch McConnell eblocka uObama ukuthi ayenze i-appointment zama-judges. So we should begin to see women suffering and many deaths connected with pregnancy. Sifanga ke sibone abantu besifazane abaninzi behlukumezeka and abaninzi besifa ngenxa yale yesi sigqibo abasithathayo. We will continue in the afternoon, but I want us to finish with this thought. Ndifuna ke sizoqhubeleka emva kwemini, kodwa ndifuna ke ukuthetha le nto before sivale. Pregnancy is very dangerous to the life of a woman. I-pregnancy iyingozi kakhulu kumuntu wesifazane. Most people who engage in sexual activity do not even half understand what they are doing. Abantu abaninzi abakulento yocansi abanayo i-understanding ephelele ngalento bayenzayo. People become so consumed by the pleasure of the moment. Abantu abaninzi baye bathatheke ke bubumnandi belo xeshana. Do not want to entertain the idea that such a pleasurable moment could destroy the life of a person. Bengathathi umcabango wokuthi ubumnandi belo xeshana bungawumosha ubomi bomnye umntu. That's why pregnancies are meant to be planned way in advance. Yiloo nto i-pregnancy fanka iplanwe even for isikhathi esizayo, ixesha elizayo. Before a woman falls pregnant, Many factors have to be considered. Phambi kokuthi umuntu wesifazane abe pregnant, zininzi izinto ofanele zijongwe. The health of the mother, the health of the man, the financial status. Ukuthi usesimeni esi-right zesimali and nokuthi ke ungabe lo wesifazane ukulungele ukutyatha lo mntana, ingabe lona owesilisa naye u-fit yini. The environment this child is going to grow up, where are they going to go to school, what kind of friends they're going to have. Isimo sokuhlala salomntana, ingabe uzoya kanjani esikolweni, ingabe uzoba nezihlobo ezinjani. The complete biopsychosocial well-being of a child has to be considered as far as possible before a woman falls pregnant. Ukuthi ke umntana yonke lento lena fanga ijongwe phambi kokuthi umuntu wesifazane abe nomntana. Because a pregnancy could kill a woman. Ngenxa yokuthi i-pregnancy iyakwazi umbulala umuntu wesifazane. Seriously, within moments, a crisis can happen and the life is gone. Nje ngexeshana elincinci angalahlekwa ubomi bakhe kanjalo nje. But sometimes we look at death as the worst, the ultimate worst. Kodwa ke siye sijonge ukufa yangathi eyona into engathi iyingozi kakhulu. But in fact, sometimes death could be better than a life of misery and heartache. Ngexesha elininzi ukufa kungaba ngcono kunempilo le yokuhlukumezeka, yophathwa zi-stress, yokuthini nokuthini. Yeah, I guess that what I'm really trying to say is that I think for a woman to be subjected to a life of pain and heartache can be equated to death. Ndicinga ukuthi ke singakwazi uzibeka cala kwecala lezi zinto, sibone ukuthi le mpilo yomuntu wesifazane yentlungu nantoni ingakwazi ulinganiswa nokufa. So what we should really be looking at in this his Sunday law history and observing for is the condition of women's health. Fanga ke kweli xesha siphila kulo sijonge isimo somuntu wesifazana, isimo sakhe. It's not a Sabbath Sunday issue. It's the lives of I see. women. Asiyonto edibanise ne-Sunday Sabbath, kuphathelene nempilo zabantu besifazane. So I hope that in our own personal lives, we will be passing the test. Ndiyathemba ke ngobunye bethu sizokwazi ukudlula kolu vivinyo. Let us also pass the test as a movement. Kodwa ke masike siyipase sisonke njenge-movement le test olu vivinyo. Our work is to support and empower women out of abusive situations. Umsebenzi wethu kukuphakamisa nokukhuthaza nokuqinisa abantu besifazana ukuthi baphume kwezi zimo ze-abuse. Doing our best in spite of the situation with the American Supreme Court. Senze konke osingakwazi ukwenza kungakhathalisekile ukuthi kwenzakalani eMelika. Okay, thank you. I don't want to take more time. Let's pray. Lena sizothandaza. Thank you, Lord. We thank you for your presence with us this morning as we have delved into this study. We thank you for leading us. We thank you for the information that you've provided us to help us understand the history that we are in and to help us understand what you're expecting of us, how we should be behaving, and how we should be responding, not just to the message, but to the day-to-day experiences that we go through, in which aspects of the Sunday law become manifest, that we will respond correctly, and that will be really established as your people at this time. Thank you, Lord. May you continue to bless us for the rest of the Sabbath hours. We pray in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you. Thanks, Tato. Over to you. Thank you so much, Elder D, for that wonderful lesson. And thank you, everyone, for joining. Let's meet again.